masih pakai seragam. Suara apaan itu guys? Bentar. Buset dah. Suara apaan sih tuh? Bentar. Ada yang bersihin kaca kali ya? Berisik banget loh. Mana guys? Tapi nggak ada apa-apa. Kok? Mungkin nggak di sini kali ya. Tapi itu suaranya berisik banget loh guys. Kalian denger sendiri tadi. Oke, ini saya lagi di kamar ya, belum mandi guys. Habis ini mau mandi deh ya. Masih pakai seragam soalnya. Ini saya juga nggak tahu mau ngapain, cuman kayak tadi ada suara-suara aneh gitu loh guys. Saya jadi bingung itu apaan. Ya tadi saya ngerekam itu gara-gara ada suara aneh-aneh itu sih guys. Saya pengen kasih tahu ke kalian ya. Di sini ada apa aja nih? Oh ya guys, ini hasil dari CCA saya ya guys di sekolah. Nah ini scrapbooking guys. Untuk kalian itu kalau nggak tahu CCA itu kayak semacam ekstrakurikuler gitu ya. Kalau saya di sekolah saya kasih mata-mataan begini nih. Terus di sini ada kayak nama saya gitu. Bentar. Kenapa lagi seperti ini? Nah ini ada tulisan open ya. Terus di sini kalian tinggal buka tuh nama panjang saya guys. Apaan sih tuh? Berisik banget dah. Ya udah kita taruh sini aja.